صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, стигалахь седарчийн гулар дӀахӀоттийна волчу, иштта оцу стигалахь къуьда, малх хӀоттийна волчу а, сирла серло нуьре бутт хӀоттийна волчу а. И АллахӀ де а, буьйса а хийцадолуьйтуш верг ву, диканиг дар дагадаийта луучунна а, шен Делан ниӀматашна баркалле хила луучунна а. Хастам бу АллахӀана, Шен элча нийса некъ а, бакъдин дохьуш ваийтина волчу а, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама. Хастам бу АллахӀана, Шен элча масал а, баьчча а вина ваийтина волчу, дерриг адам цунна тӀаьхьадазийтархьама. Аса къинхетам а, маршо а йоьху вайн эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадна, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре цӀена салават-салам хуьлда. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш. ХӀокху 10 дийнахь, кху беркатечу мархийн беттан шозлагӀчу 10 дийнахь вай хьомечунца хан йоккхур ю вай. Ткъа хьомечунца яьккхина хан мел мерза а хуьлу-кх. ХӀора шарахь а зовкх хьоьгу вай, вай пайхамар вуьйцуш, цуьнца хан йоккхуш. Делора хьоьгу-кх. Ма самукъа долу-кх вай. Ткъа вай хӀокху шарахь а цхьацца башхаллаш юьйцур ю. АллахӀа цаьргахула вай пайхамар Мухьаммад ша мел кхоьллина долчу хӀуманал а вазвина йолу. Пайхамарш, маликаш, адамаш, жинаш хуьлда уьш. Иштта вай пайхамарца хан йоккхур ю вай, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цунна цхьанна а бен кхачийна йоцу башхаллаш юьйцуш. Цунна цхьанна а бен кхачийна йоцу башхаллаш юьйцуш. Вай пайхамар Мухьаммад кхиболу нах санна ма вац, я кхиболу пайхамарш а, элчанаш санна а вац. Цундела АллахӀа еккъа цунна цхьа башхаллаш кхачийна, и башхаллаш аса юх-юха а хьахор ю, карла а йохур ю шуна. И башхаллаш цхьаерш Ӏамалийн башхаллаш ю, цхьаерш дозаллийн башхаллаш ю. Ткъа Ӏамалийн башхаллаш, уьш деккъа вай пайхамарна а бен кхачийна доцу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьадолу белхаш ду, АллахӀа цуьнан умматана а ца кхачош, цунна цхьаьна кхачийна долу. АллахӀа вайн пайхамарна шена цхьадолу белхаш хьарам дина, цуьнан умматана хьарам дина доцу. Иштта вай пайхамарна шена АллахӀа цхьадолу хӀумаш хьанал дина, дисина умматана хьанал доцуш долу. АллахӀ сийлахь веза ву и, вай пайхамарна шена цхьадолу хӀумаш магийна, цуьнан умматера кхин цхьанне а магийна доцуш долу. Цо билгалдо вай пайхамар мел лараме ву. Цо гойту Далла хьалха вай пайхамар мел веза ву. Иштта, Ӏамалийн башхаллех ю АллахӀа вай пайхамарна Мухьаммадна кхачийна йолчу, еккъа цунний бен елла йоцчу, еккъа вай пайхамарний бен кхачийна йоцчу башхаллех, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, АллахӀа цунна цхьадолу хӀумаш хьарам дина хилар. Цуьнан сий лардеш, цуьнан болх цӀанбеш, цуьнан умматера кхиболу нахаца и нис ца веш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цу башхаллех ю АллахӀа вай пайхамарна хьарам дина хилар сагӀина делла даьхний даар, закатана делла долу даьхний даар. Ткъа умматана магийна и АллахӀа. Цуьнан умматана магийна закат даа. Нагахь закат сагӀа догӀуш волчу, нагахь закат сагӀа догӀуш волчу бархӀ тайпана и юкъавогӀуш велахь. Иштта АллахӀа вай пайхамаран умматана сагӀа даа а магийна, ткъа вай пайхамарна шена ца магийна. Бакъдолуш АллахӀа цунна закатах долу даьхний даа а хьарам дина, иштта сагӀина делла долу даьхний а хьарам дина, и шен даржехь лекхаваккхархьама, цуьнан ларам совбаккхархьама, хӀунда аьлча закат нах боьхачух къинойх дӀацӀанбеш луш долун дела. Пайхамара аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна: бакъдолуш АллахӀа хьарам дина Мухьаммадна а, Мухьаммадан доьзална а сагӀина даьхний. Бакъдолуш АллахӀа Мухьаммадна а, Мухьаммадан доьзална а сагӀина делла даьхни хьарам дина. АллахӀа вай пайхамарна хьарам дина и, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан умматана а ца деш. Цул совнаха, кхечу пайхамаршна хьарам ца дина хила а мега и. Иштта вай пайхамарна хьарам дина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ша тӀеман гӀагӀ тӀедоьгӀначул тӀаьхьа и дӀадаккха. Амма дисина долчу умматна шен герз схьаэца а мега, юха охьадилла а мега. Амма АллахӀан элчано шен герз цкъа схьаэцнехь, охьадуьллуш ца хилла. АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, Ухьуд-гӀазотехь волуш ма-аллара: «ГӀенахь гира суна, гӀенахь гира суна, цхьана бежнашан урс хьоькхуш санна, ткъа со ондачу гӀагӀ юкъахь волуш санна». Пайхамара и гӀагӀ Мединат ю аьлла тидира, ткъа и шайна урс хьоькхуш долу бежнаш, уьш шен асхьабех цхьаболу асхьабаш бу аьлла тидира, шахӀидаш хилла дӀакхелхар болу. Цундела пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, шен асхьабашка элира: «Суна царна дуьхьал тӀом Мединатехь бан беза аьлла хета». Амма кегийрхоша, Мединатера кегийчу наха элира: «ХӀай АллахӀан элча, хьоьца Бадар тӀамехь ца хиллера тхо, тхайн мостагӀчун дуьхьал даха лаьара тхуна. Оха тхайн мостагӀчун дендерг хьуна гайтархьама». ТӀаккха пайхамара, царна луург деш санна, шен гӀагӀ тӀе а доьхна, тӀеман гӀирс кечбина, шен герз схьа а эцна, шен говрана тӀе а хиъна, аравелира. Ткъа мухӀажирех а, ансарех а болу пайхамаран баккхий асхьабашна и гича, пайхамар юьхь тӀера хийцавелла гира царна. Пайхамаран юьхь йовзара царна, АллахӀ реза хуьлда царна. Цуьнан юьхь тӀе хьаьжча, хаьара царна, и оьгӀаз вахана ву вац, и гӀайгӀане ву вац, и реза ву вац, и самукъане ву вац. Цунна хӀун ала лаьа а хаьара царна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. МухӀажирех а, ансарех а болчу баккхийчу асхьабаша элира: «Вай бахьанехь араваьллачух тера ду-кх пайхамар». Асхьабаша элира: «ХӀай АллахӀан элча, хьуна лаахь, ахь ма-аллара, Мединатехь совцур ду хьуна вай, вай мостагӀа вайна тӀеваллалц собар деш». ТӀаккха пайхамара элира: «ХӀан-хӀа». Пайхамарца догӀуш дац, шен тӀеман гӀагӀ ша цкъа тӀедоьхнехь, АллахӀа цунна а, цуьнан мостагӀчун юкъахь дерг а къастадаллалц и охьадилла. Пайхамаран башхаллех ду АллахӀа цунна хьарам дина долу тешнабехкаца хьажар, ямарта хьажар. Пайхамарна тешнабехкаца хьажар хьарам дина хилар. Бакъдолуш цо коьртаца харц ишар деш а, я ямартлонца бӀаьрг теӀош а ца хилла. Вон мел долчух пайхамар цӀена хилар ду и. Пайхамара хӀара а, хӀара а дира бохуш, нахе ца дийцийтархьама, Макка йоккхучу хенахь бакъ хилира и хӀума. Ӏабдуллахь ибн СаӀд ибн Аби Сархь пайхамарна тӀевеанчу хенахь, ткъа пайхамара цуьнан цӀий хьанал динера. Шен асхьабашка аьллера цо: «Ӏабдуллахь ибн СаӀдан тӀенисвеллачо вейла и, КаӀбанна а, цунна тӀетесна долчу кӀаден кирхьан юкъахь и велахь а». Ӏусман ибн Ӏаффан веара, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ӏабдуллахь ибн СаӀд ибн Аби Сархь а валош, пайхамарна тӀе и маьрша витар доьхуш. Вуьшта аьлча, пайхамаре дехар деш, и Ӏабдуллахь маьрша витахьара аьлла. Ӏусмана цу Ӏабдуллахьца чу а ваьлла, элира: «ХӀай АллахӀан элча, хӀара Ӏабдуллахь соьца цхьаьна вакхийна сан ваша ву. Хьоьгара маьршо йоьхуш веана ву хӀара». Ткъа пайхамара жоп ца лора цунна. Шен асхьабех цхьаъ хьала а гӀаьттина, и вере хьоьжуш вара и. ХӀунда аьлча пайхамара хьалха хаам ма бинера цаьрга, и миччахь каравахь а, велаш и аьлла. Пайхамар хьоьжуш вара, ткъа Ӏусман ибн Ӏаффана юх-юха а АллахӀан элчане дехар дора. ТӀаккха пайхамар шен корта летта охьахьажийра, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Шен асхьабех цхьаъ кхетар вацара те бохуш, собар дора цо. Хьала а гӀаьттина цхьамма вен ца воь те и бохуш. ТӀаккха цхьа а хьала ца гӀаьттича, пайхамара маьрша витира и. Ткъа Ӏабдуллахьа ислам дин тӀеийцира. Иза Ӏабдуллахь дуьненахь а, эхартахь а ирсе хилар ду. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь бусалба хилира. Бусалба динна пайде а хилира и. Цул тӀаьхьа кхин цкъа а шегара гӀалат, къа а ца далийтира цо. Мисар а, Африкан мехкаш а схьадехира цо. ШахӀид волуш валар а хилира цуьнан, АллахӀ реза хуьлда цунна. Хьажахьа АллахӀан лаам а, къинхетам а муха бу шен лайшца. Ас доьху вай Деле, Цо вай нийса долчунна тӀе нисдар. ЦӀена даггара долу тоба дан вай аьтто бар. Хьажал хьайна цу лайн ирсе. Ӏабдуллах ибн СаӀд шен цӀий хьанал дина а волуш, веанера тӀе. Пайхамар кхайкхийна ма дара, и ве аьлла, и вен кхачийна ву аьлла. Амма АллахӀана лиира, пайхамаран асхьабех цхьа а хьал ца гӀаттийта. Ӏусман и а валош, и маьрша витар доьхуш веача, АллахӀа вай пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, ца деллан дела, тешнабехканца, ямартлонца хьажара. Ша и маьрша витинчул тӀаьхьа шен асхьабашка дӀа а хьаьжна, элира цо: «Цхьа а кхетам болуш стаг вацара шуна юкъахь?» Со цунна жоп ца луш, тап аьлла Ӏаш хилча, хьала а гӀаьттина и ве. ТӀаккха пайхамаран асхьабаша олу: «ХӀай АллахӀан элча, хьоьга хьаьвсира тхо, хьоьгара пурба а, омра а лардеш. Ахь тхоьга бӀаьргаца хаам бинехьара, хӀай АллахӀан элча, ахь тхоьга ишар динехьара, бӀаьрганегӀар тоьхна а, ахь бӀаьргамукъане а таӀийнехьара тхоьга, я коьртаца къа дийнехьара, хьалагӀовтта аьлла. Ахь тхоьга бӀаьргаца бӀаьца йина хиллехь, хӀай АллахӀан элча, цхьа билгало еллехь». ТӀаккха пайхамара элира: «Пайхамарца догӀуш дац тешнабехке, ямарта хьажар». АллахӀа еккъа цхьана вай пайхамарна кхачийначу башхаллех ю, Ӏамалийн башхаллех ю и, сагӀина делла даьхни цунна АллахӀа хьарам дина хилар, закатан делла даьхни цунна хьарам дина хилар, байташ йийцар хьарам дина хилар. Оха Ӏамийна яц цуьнан байташ, цуьнца догӀуш а дац и, боху аятехь. АллахӀа хьарам дина хилла цунна, шен тӀеман гӀагӀ цкъа тӀедоьхнехь, и дӀадаккха. АллахӀа хьарам дина хилла цунна, шен бӀаьргаца бӀаьца ян, и дерриге а вай пайхамар цӀанвархьама ду, вай пайхамаран сий деш ду. Иштта вай пайхамаран башхаллех ду, цуьнан умматана а доцуш, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа цунна йоза хьарам дина хилар. ХӀунда аьлча иза йоза дешар ца хууу пайхамар волун дела. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза а цуьнан башхаллех ю. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. И дерриге а АллахӀан элчан ларам беш ду. АллахӀан элча даржехь вазвеш ду. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Хьассан бах, вайна юкъахь Къуръан доьшуш, АллахӀан элча а волуш, къеггина долу дика Ӏуьйренца схьакъаьстира. Буьйсанна шен агӀо ша вуьжучу меттах къаьстайора цо, мушрик нахана шайн меттанаш марзлучу хенахь. Вайн нийса некъ гайтира цо, вай тилар чохь долчу хенахь. Вай дегнаш тешна ма ду, цо мел аьлларг бакъ хилар. Вай пайхамаран масех башхалла ю. Цуьнан башхаллех ду АллахӀа иза кхиболу пайхамарел а вазвина хилар, иштта кхин мел долу адамел а. Цхьайолчу шен башхаллашца кхечу пайхамарех схьакъаьстина и. Кхечу пайхамарех а схьакъаьстина, иштта вай пайхамар дисина умматах а схьакъаьстина. И башхаллаш Ӏамалийн башхаллаш ю. Пайхамар шен умматах схьакъастош ерг, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, масала, цунна закат эцар хьарам дина хилар ю, хӀунда аьлча закат даьхни цӀандеш доккхуш долун дела. АллахӀа аьлла, сийлахь веза ву и: «Церан бахамаш тӀера сагӀанаш схьаэца ахь, цаьрца уьш къинойх дӀацӀанбархьама а, лакхабахархьама а». Ма веза ву-кх вай пайхамар. Ма боккха бу-кх вай пайхамаран болх, ма сийлахь ву-кх вай пайхамар. ХӀора дийнахь а ирс оьцур ду вай, вай пайхамаран башхаллаш юьйцуш. АллахӀа беркат дойла шух а, сох а. Ас сийлахь волчу АллахӀе доьху, Цо вайн беркат дар кху баттах а, Вай хьоьгучу къинах а, ечу Ӏамалех а, иштта хӀара бутт чекхболуш, цо вайгара Ӏамал къобалъяр а, бакъдолуш ма дика эла а ву-кх и, ма дика гӀоьнча а ву-кх и. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.